Дьохсоҕон төрүт олохтооҕо Владимир Тарбахов тенниһинэн, ытыынан уонна саахыматынан үлүһүйэн туран дьарыктанара. Ханнык да күрэскэ нэһилиэгин чиэһин өрүү эрэллээхтик көмүскүүрэ. Кэнники 2015 сылтан саҕалаан эмискэ тууһуран туран бильярды сэҥээрэн, бэйэтэ ис баҕатынан ааҕан үөрэммит. Кини туруорсуутунан эһиилигэр Дьохсоҕоҥҥо бильярд кулууба аһыллыбыт. Нэһилиэк иһинэн күрэхтэһии тэрийэр, улууска күрэхтэһии тэрийэн, бэйэтэ приз туруоран, эр дьону наһаа түмэ тапта диэммин сыаналыыбын. Уонна бу улахан аһаҕас турнир аҕабыт кэриэһигэр оҥоһуллубута наһаа үчүгэй. Боруста биһиги аймахтар оҕолоро бары наһаа долгуйдубут, наһаа үөрдүбүт. Күрэхтэһии үс күн устата Сарыал Кииҥҥэ тиигинэччи барда. Манна бэтэрээннэргэ республика түөрт чемпиона, призердара аат ааттаан кэлэн сэргэх күөн күрэһи төрүттээтилэр. Дьохсоҕон нэһилиэгэ уһулуччу кыайыылаахха убаһа, маны тэҥэ Тарбааховтар аймах үгүс бастыҥ бирииһи туруордулар. Бу Таатта улууһугар бастакытын бу маннык республиканскай ыытылынна. Эрдэ ол хас алта-сэттэ сыллааҕыта Чымнаайыга Илин эҥэр ыыта сылдьыбыппыт. Оннуттан бу бастакы улахан буолла биһиэхэ. Утарсааччыларын барыларын баһыйан ис турук, бэлэм уонна кыраҕы харах өттүнэн бу күҥҥэ бастыҥнарын көрдөрөн эдэрдэргэ Тааттаттан Афанасий Оконешников, бэтэрээннэргэ Ньурбаттан Виктор Андреев бастаатылар. Онтон Тааттаттан төрүттээх Томпо спортсмена Дьулус Толстяков үһүс буолан бастакы улахан кыайыытын сурунна. Үчүгэй баҕайытык көрүстүлэр. Оннуттан төрөөбүт түөлбэм этэргэ дылы эрэл кыымын хахпыта уонна бигэ тирэхтээх буоламмын үрдүк итиилэннэм. Абсолютнайга икки бөлөххө кыайбыт аҕыс киһи кииристэ. Манна Таатта Дьохсоҕонун оҕото Герман Харайданов кими да өрө көрдөрбөтө. Онон убаһаны бэлэх тутта. Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.